Ussan-nni, ussan-nni, ǧǧan-kem ǧǧan-iyi ussan-nni, d tament neɣ d ilili ussan-nni. Anɛam ih, ussan-nni, asmi fettlent akkit tlawin seksu, asmi ttḥezzibent, fettlent aṭas n seksu i wakken ur ttɣimint ara i laẓ. Awren yella kan, awren akked zzit, ulac axxam n Leqbayel anida ulac awren akked zzit. Lemwakel-nneɣ irkul cuddent ɣer wewren, neɣ tiram-nneɣ irkul cuddent ɣer wewren d zzit. Aɣrum d zzit, Rebbi iɛuzz-it. Asmi ara tkecmeḍ s axxam, ad n-tafeḍ yemma-k tettraǧu-k. Seksu d lebda yella deg uxxam, ama d seksu n temẓin, seksu n yirden, neɣ seksu n ssmid, imi igerdan imeẓyanen ur ḥemmlen ara mliḥ seksu-yat-agi n temẓin d win n yirden, ttḥemmlen kan seksu acebḥan neɣ seksu n ssmid. Asmi sɛan yexxamen lbenna, ad tkecmeḍ, ad n-tafeḍ lkanun, ad n-tafeḍ yemma-k tettraǧu-k s tumert i wakken ad teččeḍ, ad teqqimeḍ ɣer-s, ad tḥulfu yes-k, ad tẓer ma tuḍneḍ, ma teḍsiḍ, ma tferḥeḍ, d acu i k-d-yenna ccix, d acu i s-tenniḍ. Tebɣa ad d-teffɣeḍ d taɣawsa. Ulac tayemmat d ubabat ur yebɣin ara tarwa-nsen ad d-ffɣen d taɣawsa. Asmi ixxamen ḍeyqen, meɛna ulawen wesɛen, myeḥmalen watmaten, tesdukul irkul twacult ɣer yiwet n tiremt d yiwen wawal.